Ins ha viu ed udiu els, adina puspei el decuors dil davos onn. Giuvnas e giuvens che s'engaschan pel clima e fan canera, ei cheu a Cuira. Tgi che mo paucs vesan tut la lavur che stat davos quei. Organisar occurrenzas, motivar glieud da vegnir, dumandar per lubientschas ed aschia vinavon. Zatgei che la giuvna Selina Arquint e sias collegas han aunc mai fatg. Jau sun anc mai stada vid ina velodemo sezza, uschia èsi tut nov per mai. Quei stau avon in pèr meins. Ad oz ein schon wieder planisar las proximas occurrenzas. Adina puspei sesidas a tut quei sper ir a scola alla Kanti. Mo Selina sa da co ch'ella fa quei. Wir haben eigentlich noch ja gut, per me è einfach ein fetg important tema ed jau eu sco nos mia responsabladad è da far cheu forsa zatgei e e quei è la motivaziun ed ins entaupa biaras persunas che han forsa la medema las medemas ils medems meinis da da quei tema hai. In pèr dis pli baul, sin via a Berna. Là s'entaupan da quels che organiseschan caumas pel clima en marcaus en l'entira Svizra per inaga far giu communablamein tgei che lur finamiras ein. E crei nus essen schi ina regiun ch'ins emblida svelt. Nus essen buc central en la Svizra e i dat er bler glieud che sa gnanc che nus avain in Klimastreik en il Grischun. E pervia da quai stuain nus eir esser present a quei meeting. En quella sesida datti reglas. Quei segn cheu munta ch'ins ei buc d'accord cun quei che vegn discutau. En in video vegn quei lungatg da segns aunc declaraus. I dat per far quai pli simpel cun la discussiun che è buc aschi dad aut, datti in lungatg. Quai per exempel sch'ins è cuntent cun ina cun zatgei che insatgi ha ditg, lu san ins far uschia. Ni er in chor, quai munta ch'ins ha quitau quai bun. Jeu sto aunc emprender empau, crei jeu. Ma schi las grobas caussas sai jeu schon, hai. Berna. Ella stat cheu treis dis e discuteschan il futur da lur moviment, tgei ein las pretensiuns, tgei las finamiras. Mo cun aschi bia meinis eisi grev da far decisiuns. Ed era sche ha buc dau aschi biaras, ha Selina tuttina priu cun zatgei da Berna anavos a Cuira. I dat nova motivaziun da far vinavant ed ins sa vesì che tut tuts quit era important ch'i dat quei cheu e tuts han ditg quei cool che vus fascheis quei in quei cantun che è buc aschi central e quei dat aschi nova curascha. Nova curascha per dapli sesidas e dapli demonstraziuns sco cheu quella el favrer. La proxima demo ei lu en bien treis jamnas.